Иң беренсе урындарын да әйтеп, урындарҙы әйтеп китер алдынан, бына беҙ коллегалар менән һөйләштек, һөйләштек тә, кәңәшләштек тә, һәр кем үҙенең фекерен әйтеп китә. Һәр кем үҙенең фекерен әйтеп китә лә, иң аҙаҡтан урындарҙы билдәләйбеҙ. Конкурс булғас, балалар, еңелеүсе лә була, еңеүсе лә була. Аты бөтәбеҙ ҙә ете кеше ҡатнашып, ете кешегә лә урын бирһәк, ҡыҙыҡ булмай. Конкурстың ниһе китә? Ҡыҙығы бөтә конкурстың, шулай бит? Иң көслөләре, иң достойныйҙары беренсе, икенсе, өсөнсө урын алалар, ҡалғандары номинациялар менән бүләкләнәләр. Аңлашылдымы? Ғөмүмән алып әйткәндә, ҡыҙҙар, ошо сәхнәгә сығып торғас, һеҙ бөтәгеҙ ҙә беренсе урынға лайыҡ уже. Күреп торҙоҡ, бөтәгеҙ ҙә ҡаушанығыҙ, ҡалтырандығыҙ, эбет, волноваться иттегеҙ. Но шулай ҙа конкурстың иң аҙағына тиклем матур итеп, достойно выступать иттегеҙ ҙә, бөтә уҡыусыларға, минең коллегаларыма үҙегеҙҙе һылыуҡай икәнегеҙҙе тағы ла иҫбатланығыҙ. Молодцы. Вот сәхнәгә сығып торған өсөн генә әйҙәгеҙ уларҙы алҡышлайыҡ әле, балалар. Молодцы. Это очень храбрые, храбрые, не только красивые, но и храбрые девочки сегодня у нас на сцене стоят. Хәҙер мин һүҙҙе коллегаларыма биреп китәм. Әйҙә, Рәйлә Хәтин, һеҙ башлап ебәрегеҙ әле. Хәйерле көн, хәйерле кис, хөрмәтле уҡыусылар, коллегалар һәм конкурста ҡатнашыусылар. Мин һеҙҙе ошо матур байрам менән, ҡатын-ҡыҙҙар байрамына ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Һәм ошо конкурсты килеп ҡарағанығыҙға үкенмәйһегеҙҙер, матур итеп ошо үҙегеҙгә дәрт алып, илһам алып, һылыуҡайҙарығыҙға ҡарап, һоҡланып ултырғанһығыҙҙыр тип уйлайым инде. Беҙ ҙә тулҡынланып, матур итеп, ихлас ҡарап ултырҙыҡ был конкурсты. Береһенән береһе һылыу беҙҙең ҡыҙҙарыбыҙ, береһенән береһе һомғол, береһенән береһе уңған. Беҙгә урынды билдәләү лә шул хәтлем ҡыйын булды. Әммә ләкин һынауҙарҙы үткәс, беҙҙең еңеүселәр ҙә була, еңеүселәр ҙә була, Марина Машаловна әйтеп үтте инде. Һәм беҙ ҡара балдар буйынса сығарҙыҡ инде. Беҙ ҡараныҡ бына визитка ваҡытында кем үҙ аллы һөйләй, кем ҡағыҙға ҡарап һөйләй, кем презентация әҙерләгән, кем бейеү менән ҡатыш ниндәйҙер сәхнә артынан тауыш менән һөйләп тороуҙы бөтәһен дә иҫәпкә алдыҡ. Һәм бына интеллектуаль һорауҙар булғанда ҡайбер ҡыҙҙар юғалып ҡалдылар, һорауҙы аңламанылар, башҡортса руслаға тәржемә итеп, шунан һуң ғына аңлап яуап бирҙеләр бит инде. Уныһын да иҫәпкә алдыҡ. Мәҫәлән, бына ҡайһы берәүҙәренең тос ҡына тапҡыр ғына яуаптары булды, матур итеп әйттеләр. Уларны да иҫәпкә алып торҙоҡ инде. Шунан һуң реклама ваҡытында телмәренең байлығына ла иғтибар иттек, нисек аны юмор менән дә тәҡдим иткәндәрен дә ҡарап торҙоҡ инде. Шул бөтөн талаптарға килтереп, шарттарға килтереп яуап биргәндәренә балдар ҡуйҙыҡ инде. Һылыуҡайҙарға мин нимә тағы әйтер инем, эшегеҙҙә тием, уҡыуығыҙҙа һеҙгә уңыштар теләйем. Шулай итеп матур итеп үҙегеҙҙе ҡарап, тәртипле, аҡыллы, саф башҡорт ҡыҙҙары булып, матур итеп ғорур йөрөгөҙ, аҡыллы булығыҙ, яҡшы уҡығыҙ, ата-әсәйҙәрегеҙҙең, тәрбиәсегеҙҙең, уҡытыусыларығыҙҙың йөҙөнә ҡыҙыллыҡ килтермәгеҙ. Беҙ һеҙ менән һоҡланабыҙ һәм ғорурланабыҙ. Алла бирһә, һеҙҙән бынамы тигән әсәйҙәр, бынамы тигән эшселәр, табиптармы да, уҡытыусылармы килеп сығыр һәм беҙ уларға ғорурланып, уларға мөрәжәғәт итербеҙ тип тә уйлайым. Бына табип булам тигәс, бәлкем уға мөрәжәғәт итергә тура килер тип тә уйлап ултырҙым инде үҙемсә. Һәм аңлап торам, һеҙ хәҙер тулҡынланып торағыҙ. Үҙем дә мин педагогика колледжында уҡығанда ҡатнаштым был конкурста. Бик ауыр ҡатнашыу, сөнки бөтөн яҡтан да һин үҙеңде бик яҡшы итеп күрһәтергә тейешһең. Афарин, ҡыҙҙар, афарин, бөтәгеҙгә лә ҙур рәхмәт. Һаумыһығыҙ барығыҙ ҙа. Матурлыҡ байрамы менән барығыҙҙы ла ҡотлайым. Иң беренсе ҡыҙҙарҙы бына ошонда сәхнәгә баҫып торған һәм бына Марина Машалова әйтеп үтте бит инде. Бына ошонда сәхнәлә баҫып торған ҡыҙҙарҙың һәр береһе һылыу гимназия һылыуҡайы титулына лайыҡ. Әйҙәгеҙ, беҙ уларҙы ошоноң өсөн тағы бер мәртәбә уның өсөн алҡышлайбыҙ. Ысынлап та, бына сәхнәлә үҙеңде шулай итеп төрлө яҡтан күрһәтеүе, ошонда сығып баҫып тороуҙары ҙур батырлыҡ. Ҡыҙҙар, һеҙгә шуның өсөн ҙур рәхмәт. Йөрәктән өсөн, батырлығығыҙ өсөн. Мин нимә әйтә алам, ҡыҙҙар? ҡыҙҙар, һеҙгә. Үҙемдең фекерем бына шулай инде. Барығыҙ да ысынлап та матурһығыҙ, барығыҙ да лайыҡлыһығыҙ. Берегеҙҙе лә бына айырып ҡына алып әйтерлек түгел инде, бына быныһы шулай, быныһы матурыраҡ. Беҙгә ысынлап та бик ныҡ ауыр булды һеҙҙе баһалауы. Бына мин нәмә генә әйтеп китер инем, бына Наҙгөл әле йылмайып тора, 32 тешен күрһәтеп йөрөй. Йылмайыу ул, ни, русалап әйткәнсә, нимә тиләр әле, очень такое оружие мощное, йылмайырға кәрәк, ҡыҙҙар, күберәк. Бына Гөлиә шул тиклем юморная, шул тиклем аҡыллы ҡыҙыҡай ул, но сәхнәгә сығып ҡаушаны ла, ул серьезно йөрөнө. Все-таки йылмайырға тырышығыҙ, шуның сәхнәлә матур итеп йөрөргә тырыштығыҙ, ҡайһыларығыҙ ҡаушанығыҙ. Шулай булыуға ҡарамаҫтан, барығыҙ да молодцы. Шуның тағы бына бер йөҙлөгөн әйтеп китергә уйлайым. Бына Зөлфиә апайығыҙ ҡурҡып ултыра, телдән яҙған беҙҙең матурларҙы күргәс. Туҡмас йәйгәндә улар шул хәтлем ныҡ тырыштылар. Беҙгә бына ишеткәнегеҙ ҙә барҙыр әле бит, аш-һыу әҙерләгәндә, ҡамыр менән булышҡанда йырлап торорға кәрәк тиҙәр бит, йылмайып торорға кәрәк ти, шуны киләсәктә иҫегеҙгә һалып ҡуйығыҙ. Ҡартәсәйҙәр шулай тип әйтә торғайнылар. Анда беҙҙең Зөлфиәнең биш бармағы ныҡ тәмле булды. Зөлфиәгә алҡыштар. Йылмайып, йылмайып бешерҙе ул биш бармаҡ. Бына шулай. Барығыҙға ла ҙур рәхмәт, ҡыҙҙар, һеҙгә. Киләсәктә лә шулай матур булып ҡалығыҙ, батыр булып ҡалығыҙ һәм үҙегеҙҙең теләктәрегеҙ барыһы ла ҡабул булһын. Һеҙгә барығыҙға ла ҙур рәхмәт. Иң ауырын миңә ҡалдырҙылар коллегалар. Так, мин хәҙер башлағас айырып-айырып әйтеп китәм дә иң беренсе. Иң беренсе бына онотмаҫ борон аҙаҡҡа ҡалдырабыҙ ҙа. Бөгөнгө матур кисәне ошолай итеп ойошторған өсөн Әлиә Сәғиҙәтовнаға отдельное спасибо хочу сказать. Молодец. Ул нисек итеп әҙерләнгәнен белһәгеҙ, һеҙ ҙә шулай дип уйлар инегеҙ, ул бер нисә көн буйына әҙерләнде. Каждую мелочь она старалась продумать. Ошолай итһәм нисек булыр икән, былай итһәм нисек булыр икән, кәңәшләште. Бер үҙе атҡарып сығарҙы, шуны молодец. Шунан һуң Әлиә Сәғиҙәтовнаның балаларына, конечно же, Айтуғаныма, Айсыуаҡҡа отдельное спасибо. Молодцы. Айтуған беҙҙең ведущий ғына булманы, матур итеп концерт та күрһәтте бит. Айырып ҡына үҙе концерт ойошторһаҡ та була. Молодец, Айтуған. Так, дальше беҙҙең Илдар бөгөн видеорежиссер буламы? Видеорежиссер булды инде. Ниҙәр слайдларҙы күрһәтеп ултырҙы. Молодец, без заминки булды бөгөн. Молодец, Илдар. Так. Дальше хочу сказать спасибо. Сегодня у нас был красивый вальс, все заметили, да? Когда вот детей готовишь, это выглядит совершенно по-другому. Кем нисек теләй танцевать, может, матур ҙа булмай. Фәнзә Мажитовна беҙҙең бер нисә көн буйына был балаларҙы вальс бирергә өйрәтте. Уға отдельное спасибо. Шунан һуң беҙҙең музыкаль яҡтан биҙәп ултырҙы Ғәйсәр Венерович, күренеп китегеҙ әле, һеҙгә лә ҙур рәхмәт. Так, рәхмәт әйтеп үттем шикелле. Шунан һуң бөгөнгө кисәне ошолай итеп баһалап ултырған өсөн жюриларға айырым-айырым рәхмәт әйткем килә. Жюри булыуы ныҡ ҡыйын. И я хочу сказать сразу коллегам, чтоб все правильно поняли, чтоб никаких косых взглядов не было со стороны. Әй, хәҙер мин әйтәм, ул конкурсҡа килеп етеү ниткәс, было очень трудно выбирать. Сейчас переходим к конкурсу плавно. Бына ҡыҙҙар буквально прям балл на один балл ниже шулай килеп сыҡты. Например, 36 балл при зрительской симпатии айырым бит инде. Өсөнсө урынға 36 икән, икенсе урынға 37, беренсе урын 38 шулай ғына булды. Прям балл на балл. А вот которые номинации девочки чуть-чуть отстали там, 32-31 балл, шулай тип ҡына килделәр. Әҙерәк кенә буквально отстали, но в будущем, я думаю, на следующий год они будут выступать лучше. Шунан һуң беҙ матурлыҡҡа ғына ҡараманыҡ. Һылыуҡай булғас, ул тышҡы ҡиәфәте генә матур булырға тейеш түгел, уның эске ҡиәфәте лә матур булырға тейеш, ул уңған да булырға тейеш, тыйнаҡ та булырға тейеш, эрудированный да булырға тейеш. Матур итеп бына улар бешер, әй, ниҙәр әҙерләнделәр, нарезки. Очень красивые нарезки, даже лучше нас они сделали. Прям лепить у кого-то пальма и так далее, и так далее. Можете потом подойти посмотреть. Это в жизни пригодится. Шуна бөгөнгө конкурстарҙы беҙ былай ғына алманыҡ, просто так ҡына. Теге тормошта кәрәк булған конкурстар алырға тырыштыҡ инде. Мәҫәлән, бөгөнгө һалманы йыйып ҡараны ла бит инде ул, йыйылманы бит инде ҡайһы берәүҙәре. Йыйылмаҫ, ҡайтҡас әсәһенә әйтә бит, миңә һалма йыйырға өйрәтте бит, тип. Обязательно әйтә. И бына ошо ете ҡыҙҙың етәүһе лә икенсе йылға отличный һалма йыйыр тип уйлайым. Молодцы. Киләсәккә. Ә ҡалған ҡыҙҙар өйрәнеп ҡарап ултырҙылар. Я так думаю, что они тоже приедут в деревню и будут вот с мамой вместе һалма йыйырҙар тип уйлайым. Мин үҙем ҡыҙығып киттем, ҡайтҡас һалма йыйым. Шул хәтлем тырышып йыйҙылар, молодцы. Про нарезки сказала. Так, про показ мод. Мода ваҡытында күлдәктәрҙе бөтәһе лә ҡыҙҙар эҙләнеләр, таптылар, тырыштылар, молодцы. Һәм беҙ күлдәгегеҙҙең матурлығына ҡараманыҡ, ҡыҙҙар, как вы себя держите на сцене, шуға ҡараныҡ. Как вы ходите, под музыку ходите мы, ғорур атлап йөрөйһөгөҙме, әллә ҡурҡып ҡына ни генә әйтеп атлайһығыҙмы, шуныһына ла ҡараныҡ во время моды. Так, интеллектуальный вопросы сказали, evet. Кем тоҫ ҡына яуаптар бирҙе, кем юмор менән бирҙе, шуға ҡараныҡ. Так, и мына реклама ваҡытын әйтеп китәм дә тоже. Матур итеп рекламировать иттеләр, тырыштылар. Шәм ана ҡашма, ай, ҡашмалай түгел, ниҙе, нимә әле ул? Түшелдерек, түшелдеректе әйтеп китәйем әле. Түшелдеректе балалар бөтәгеҙ ҙә беләгеҙ ҙә инде, бит. Мына ошонда кем Гөлиә күрһәтеп торҙо түшелдерек тип. Элек башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары бөтә лә шул түшелдеректе тағып йөрөгәндә, ни өсөн кәрәк функцияны әйтеп китәм дә. Ҡатын-ҡыҙҙар үҙҙәренең мына бөтә булған энергия ошо ерҙә йыйыла тип өйрәткәндәр инде элек башҡорт ҡыҙҙарына. Бөтә булған энергия ошонда йыйыла, йөрәк ошо ерҙә бит инде беҙҙең, бит балалар. Шуға шуны һаҡлау өсөн түшелдеректе ошолай матур итеп күлдәктең тышынан элеп йөрөгәндәр. Бөтә булған энергиялар китмәһен өсөн. Тем более башҡорт ҡыҙҙары элек күлдәктәрҙе ошолай итеп кейгәндәр, муйын ҡаплағандар, и оҙон итеп кейгәндәр бит инде. Шул функцияны башҡарған инде. Әлиә Сәгәтовна бөгөн һәйбәт-һәйбәт ниҙәр алғанығыҙ рекламаға, молодцы. Башҡорт кейемен алғанығыҙ, әйе. Ярай, конкурстың аҙағы килеп етте, давайте грамоталар, бүләктәр тапшырайыҡ та. Так, Гөлдәрне ҡайҙа? Сәхнәгә менәм инде, оҙатам мин. Пользуясь случаем, Тыгын, уважаемые коллеги, наши дорогие женщины, девочки наши дорогие, гости, мына киләчәк ҡунаҡ килгән бөгөнгө мына етеп килгән 8 март байрамы менән бөтәгеҙҙе лә ҡайнар ҡотлаймын. Бөтәгеҙгә лә эшегеҙҙә, ғаиләгеҙҙә уңыштар теләйем, чтобы все у вас было в семье хорошо, самое главное, чтобы вы на работу приходили с радостью и уходили домой тоже с радостью. Чтобы было как и есть в идеале. В идеале так должно быть. А вам, наши девочки и наши дорогие участницы, удачи, отличной учебы и счастья вам желаю. Бөтәгеҙ ҙә үҙегеҙҙең бәхетегеҙҙе табып, бәхетле генә итеп ғүмер итегеҙ, Алла юрайға. Ике номинация булды. Ике номинация булды, ҡыҙҙар. Номинацияларға грамота яҙманы, грамотаның ҡәҙере китә тоже. Ул бөтәһенә лә грамота бирһәң, шуға ике номинацияға беҙ отличный подарок купила Әлиә Сәғәҙәтовна. Шул подароктарҙы ҡабул итеп алығыҙ, ҡыҙҙар. Итак, в номинации «Мисс Скромность» у нас побеждает Шахидинова Регина. Молодец, Регина. У Регины все еще впереди. Она у нас самая младшая, на Гулемейкова, 8 класста она уходит, но она себя показала очень с хорошей стороны. И Кенсела, я думаю, у нее будет результат получше уже. 3-е место или 2-е место тебе обеспечено. Так что давай, старайся. Дальше. В номинации «Мисс Обаяние» чуть-чуть кенә өсөнсө урындан ҡалды ҡыҙҙар. Прям буквально на одну очко она отстала. Эта девочка у нас Бекташева Айлида. Айлида тоже умница, прям старалась сегодня, от всей души выступала. И храбрая она очень. Мне особенно понравилось, как она показывала моду, как она ходила по сцене, это было здорово, нечто. Молодец, как настоящая, ты прям модель. Так, итак, переходим к местам. Өсөнсө урын беҙҙең икәү булды. Так. Ай, приз зрительской симпатии әйтәм, evet. Бөтәгеҙ ҙә аҫта фотоларҙы күрҙегеҙ, беҙҙең матур ғына ҡыҙҙарыбыҙҙың матур ғына фотолары эленеп торҙо, evet, бер аҙна, ике-өс көн тирәһе. Һәм бөтә балалар инде, одноклассники с удовольствием голосовали, прям видно, одним почерком на одной бумажке 10 штук прям отпустили, шла Они так болели за вас, девочки. Шуны беҙ учитывали, конечно же. И раз у нас такое голосование прошло, такое хорошее голосование, мы решили эту девочку отдельно прям грамотой наградить инде. Итак, в номинации «Приз зрительских симпатий» у нас побеждает Муратова Азалия. за тебя голосовали и отдали свои голоса тебе. Молодец, Азалия. Так, артабан, артабан, өсөнсө урын икәү булды. Өсөнсө урындың берәүһе беҙҙең бирелә Тимирова Назгүлгә. Назгуль у нас очень скромная такая девочка, Эвет, но по всем вот этим конкурсам она набрала хорошее количество баллов. Молодец. Так, дальше. И третье место у нас занимает Ильбулова Галия. Молодец. Молодец, Галия тоже бәләкәй генә булһа ла, икенсе класста ғына уҡыһа ла, сумела дать фору еще старшекласснице. Молодец, Гулия. Итак, самый волнительный момент. Да-да-да-да. Ага, ярай. Так, и второе место у нас занимает. Бында беҙ ошибочку чуть-чуть допустили, потом переделаем грамоту. Исемегеҙҙе бөтәшеп яҙғандар. Второе место у нас занимает Рысьянова Айзиля. Так, и беренсе урынды бөтәгеҙ ҙә аңлап тораһығыҙ инде, как она себя сегодня держала на сцене, прям как модель, действительно, эвет, һылыуҡай туп-тура ғына баҫып йөрөй, йылмая, как говорит Фенза Машина, голливудской своей улыбкой. И подготовилась она хорошо, как она катала лапшу, все видели, эвет? Опыт у нее был действительно. Итак, первое место в общешкольном конкурсе «Һылыуҡай 2013» занимает у нас Бикмурзина Назгуль. Бикмурзина Назгуль, молодец, давайте поздравим. Республиканский конкурстағы фотоға төшөрәйек, алда йыйылып ҡына килегеҙ ҙә матур итеп фото на память. Фото на память, балалар. Ужинаете из 7 часов в спортзале дискотека до 9.